honókkán faida íbattú koumor fuainde faibo né? 3 minit ekkán kilip no dó fura, yíanor mazé zodi háñttán golti goijjé dé óile, Moloi Cómcu Alom, Tomburu, jasusi goríya Moloi sáb íba. Héyal goró onora, onora íbar goltir uzu, Kuranor ayat adde hádis córifor uzu zaibar agottún húlasa gorí Ruáingga zubanor mazé asól mosálagan zani rakó. Yián óiye dé, uggúa báiye sual goijjé dé, manúic uggúa mori zargói, mori zadde thaimor mazé íbar bouwá hámila, íbar bouwór gaar mazé bacca asé, eén ódde óile, añára fúinni dé, Kuranor mazé Allah formaiyé dé, maiyafua uggúar zamai mori zailé goi, maiyafua íbattú 4 mac 10 din iddot guzora foré, yar baade ar uggúa zamai biya goittó saádde óile gorí fare. Ólekin maiyafua zibá zamai moribar cómot mazé gaa بسم الله الرحمن الرحيم. المناظرة بين المقلدين وبين غير المقلدين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí onorár sámne ekkán 2 minit 56 sekend óloidda kilip tulí dóijji, ziyánoré ehón añí sibi dóijji. Kilip yíanor mazé Moloi Cómcul Alom Tomburu íbaye ekkán sowalor juab dito zaiyóre háñttanor uore golti goijjé. Ibá hon Moloi sáb? Moloi Cómcul Alom Tomburu jasusi goríya Moloi sáb. Ibá Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaire folo goittó dé alem, Hanifi mazahabor alim. Hanofi ustad ókkolottu elóm cíki, Hanofi modorasát fonná fori, Hanofi zagir ókkolot hána hái, hondila nimok háram Moloi sáb ibá, ze són hái són hána gorí de dé Moloi sáb. Ehón aiyóre Imam Abu Hanifa rahmatullah alaire ar no mane. Ehón ki hoó? Imam no mane bóle, baade imam mane de, Hanifi mazahabor ulamaye keram ólor uore elzam laga, Hanifi mazahabor muttabiin ókkol, Rohingya koum, am báiyain ókkolore imam no mani taráre manibálla dawot der. Banouti solofir jasus. Banouti solofi ókkol, ziíne imam no mani bagi bera fán gúri berar, nize gumra, koumoré yó gumra gorér, imam ókkolottu ibáre bec buzé fán goríyoré, adá forainna de olfo forainna buz loi, koumoré imam manedde íntun koumor zehénoré lari di, koumoré entecár gorí, koumoré taráre manaibálla buli, taráre manibálla buli dawot der. Toi Moloi Cómcul Alom Tomburu 3 minit no fura ekkán kilifot ekkán sowalor juab dito zaiyóre zodi háñttan golti goijjé dé óile, toi manúic ibár bútore sóiyi táibo fán lanné? Ar ibáye kemfor modorasát fonná forar hoódde, e koumor fuain borbad gorí felon sára ar honókkán faida íbattú koumor fuainde faibo né? 3 minit ekkán kilip no dó fura, yíanor mazé zodi háñttan golti goijjé dé óile, Moloi Cómcul Alom Tomburu jasusi goríya Moloi sáb íba. Héyal goró onora, onora íbar goltir uzu, Kuranor ayat adde hádis córifor uzu zaibar agottún húlasa gorí Rohingya zubanor mazé asól mosálagan zani rakó. Yián óiye dé, uggúa báiye sual goijjé dé, manúic uggúa mori zargói, mori zadde thaimor mazé íbar bouwá hámila, íbar bouwór gaar mazé bacca asé, eén ódde óile, añára fúinni dé, Kuranor mazé Allah formaiyé dé, maiyafua uggúar zamai mori zailé goi, maiyafua íbattú 4 mac 10 din iddot guzora foré, yar baade ar uggúa zamai biya goittó saádde óile gorí fare. Ólekin maiyafua zibá zamai moribar cómot mazé gaar mazé íbattú zamair bacca asé, hámela maiyafua, íbar zamai moronor baade íbar iddot hondila óibo? Íba iddot hodin guzaribó? Eén hoiyóre sual goijjé. Toi yíanor juab óibo dé, maiyafuain ziín hámela noó, ziínottú zamai moredde thaimot bacca gaat nái, índila maiyafuain juan óuk, burá óuk, ítarattún 4 mac 10 din iddot guzara foribó, rukí táka foribó, nizoré nize rukí raká foribó. Ek surot. Yíanoré Allah Rabbul Alamin Suratul Baqarar 234 nombor ayator mazé sáf gorí diyé. Dusára surot, zodi zamai moredde thaimot maiyafuar gaar mazé bacca táke, maiyafua hámila, eén ódde óile maiyafua íbattú bacca ói zaile mottor iddot fúrai zaibói. Mone hoilé bacca zamai mori 2-3 din baade óggoi, iddot fúrai zaibói. Íbattú 4 mac 10 din rukí táa no foribó. Kúlasa eddúr. Yían óilde raje koul, ektelaf asé, raje óiye de yían Kuran hádisor rucnir mazé, yían óilde sáf fán. Yían onora buzí faijjó eddúrot, aññí lamba no zair. Tóile ibá golot ola óilde de Moloi Cómcul Alom Tomburu, íinor uzu kéyal goró. Íbaye Suratul Baqarar 234 nombor ayat foila cúrur mazé telawot goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Allah formadde, tuáñrar bútottún ze manúic ókkolóre moot diya giyé, moot diya za, ويذرون أزواجا, ar e manúic ziínoré moot diya giyé hór, moot diya za hór, íine rakí giyé, cúçi giyé bouwain, bouwain ókkol. أزواجا ibá zaujatun jama yó, أزواجا ye zaujun jama yó, أزواجا ye. Etolla wa. يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Tóile e bouwain íinottún nizoré nize, nizor nofsóre rukí raká foribó 4 mac 10 din. Ayator maána endila. Ehón aiyó. Golti goijjé de yían kéyal goró. Ek nombor golti. Íbaye foribár cómot de والذين يتوفون endila foijjé. Toi endila foille keén óiye de? Maruf ói giyé de. Íba majhul. Íba majhul. Moloi Cómcul Alom, jahel moloi íbaye foijjé de maruf. Ziín añárar modorasát fonná foré de dui kelasor fuainde uddá ót gorí fare maruf adde majhul, íbaye maruf foijjé. Ekkán golti. Lofzi golti íbaya. Dusára óilde manawi taharif. Maánar mazé golti. Hondila óibo de maána íba, يتوفون foille, ze maincé moot de, en óibo. Ze maincé moot de, en óibo. Maincé moot de hoódde yá. Kuranor mazé Allar moksód óilde ze maincóre moot diya za, moot doiya íba Allah. Yá íbar forá loiyóre maána ódde ze maincé moot de. Toi yá maincé moot de hoiyé de né? Tóile ze maincé moot de, moot de hoódde manúic íin no moribó, íin zinda, íine moot dibo de na. Íin zinda óile íinor bouwain asé de íin, zamai zinda táki baade yó 4 mac 10 din baade ar uggúa zamai biya gorí faribó, en ódde maána. Keén lage ende? Moloi Cómcu Tomburu, jasusi goríya moloi sáb, imam no mani tuáñrare mainto hoódde, Rohingya koumore, eé? Rohingya koumore dinor duñjja bula batka marodde, suk bando ódde, théngor nok óite matár sul foijjonto golot. Tuáñra bóle kure imamottí bare bec buzóiya kuwalodde cóitanor dol ókkol. Kéyal goró onora. Yá diyan golti óiye. Tin nombor golti lugatan. Lugot etebare golti. Íba no buzé de, lugot no buzé de. Keén lugot no buzé de? Íba tawaffa, yatawaffa. Min babe tafa'ul. Íbar maána óilde moot don. Íbar maána óilde ki? Moot donor maána. Íba tó yían buzí no fare, ótolla zedún zagat Kuranor mazé yatawaffa maruf aiccé, éçe hámaka maful zikir táibo. Zendilla niki Sura Zumaror 42 nombor ayator mazé Allah formadde, Allahu yatawaffal anfus. Éçe maful zikir aiccé wa. Tóile zeto zagar mazé maruf aiccé, éçe maful zikir aiccé. Éçe majhul, yían íba ót gorí no fare, sarigán golot óiye. Yá hotá gom gorí buzí faijjó né onora? Ayator cúrur mazé sarigán golti. Yárfore areggúa ayat foijjé, Suratut Talakor 4 nombor ayat, galiban. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ennor mazé yó hamluhunna foijjé, lamor uore fenc diyé, zobor. Fañssán golti. Yárfore aiyó hádisor uzu, lori no fare fán golti. Iíne bóle imamottí bare bec buzóiya kualai, imamor tokolid no goré bóle. Íbar uggúa íba saiyóre buzé dé, hondila buzé dé, hóde imam beggúnor gún saiyúm, zibar gán sóiyi íbar gán loiyúm. Uça zallin keñsa moloi. Tui imam beggúnor gún sai baade har gán sóiyi índila faisala goitté tottú imamottí bare elóm bicí táa no foribó né? Toddúl uggúa jahel kundó zehen ola manúic. 3 minit no furade kilifor mazé háñt tán aicto fán golti goijjódde manúic. Tui imamottí bare bec buzódde ni koumore ká duha dor. Ehón aiyé onora hádisor uzu. Iín ayat ota.